Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радиоитлекенсемпе телекуравҫӑсем. Сирӗнпе пӗрле ирхи салам кӑларӑм. Тата эпир Вася Васин. Алена Арсентьева. Ырӑ ир пултӑр, туссем. Вася, ман тӳрех сан пата ыйту. Эсӗ интернетсӑр пурӑнма пултаратӑн-и? Паллах, пултаратӑп. Тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ интернета ҫав тери сайра хутра анчах кӗретӗп. Ма тесессӗн вӑл мана кирлӗ ӗҫсем пурнӑҫлама анчах кирлӗ. Кӗнекесем вулама, кино курма, тӑван радио итлеме, йӑлтах интернет урлӑ пурнӑҫлама пултаратӑп эпӗ ҫак ӗҫсене. Эсӗ вара? Эпӗ вара пултараймастӑп пуль, Вася. Ма-ха? Мӗншӗн тесессӗн ҫав тери интернет маншӑн пысӑк вырӑн йышӑнать ман пурнӑҫра. Эпӗ те, чӑннипе каласассӑн, тӑрӑшатӑп хамӑн хама кирлӗ ӗҫсене кӑна пурнӑҫлама, анчах та ҫапах та питӗ интереслӗ те питӗ кӑсӑклӑ-ҫке-ха унта, унти пурнӑҫ. Унта кампа та пулин паллашма май пур. Е ҫывӑх туссемпе, тӑвансемпе калаҫма, мӗнпе те пулин пайлашма, юрӑ-кӗвӗ итлеме. Апла пулсассӑн интернет сана чӑн пурнӑҫран та ҫывӑхрах. Е ҫук-и? Ун пекех калама пулмасть пуль. Ҫапах та питӗ ҫывӑх. Юрать. Вот, туссем, ӑнлантӑр ӗнтӗ паллах эсир, паян эпир интернет пирки калаҫатпӑр. Мӗн пулса тӑрать-ха пирӗншӗн вӑл интернет? Тен, чӑн та, чӑн пурнӑҫран та хаклӑрах пулса тӑрать. Тен, унта эпир сайра хутра анчах пулкалатпӑр. Илемлӗ фильмсем, кино, спектакльсем те пӑхма пулать ӳкернӗ япаласем. Ӳкерчӗксем, сӑн ӳкерчӗксем пӑхатпӑр. Унсӑр пуҫне, пӗлетӗр-и, интернет урлӑ паянхи кун апат Апат? Илме пулать. Ҫапла. Апат, апат кӑна мар, япалине те Япала та туянма пулать. Тем, темле майсем те пур чӑн та. Ҫапла, паянхи пирӗн тӗп ыйту вара, туссем, эсир интернетсӑр пурӑнма пултаратӑр-и? Миҫе кун? Миҫе сехет? Миҫе минут? Миҫе минут? Эпир те сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура-ҫке-ха. Туссем, паллах, интернет урлӑ ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнӗнче эсир хӑвӑр шухӑша палӑртма пӗлтерме пултаратӑр. Эпир вара сире вӑранма пулӑшатпӑр илемлӗ юрӑсемпе. Ҫутӑ кӗмӗл уйӑх пек манӑн пулаясчӗ, хӑмӑр пӗлӗт хушшипе шуса ҫуталасчӗ, лӑпкӑ килсенче ҫӑл патне тухасчӗ, унӑн тӗкӗрӗҫӗнче сан сӑнна курасчӗ, лӑпкӑ килсенче ҫӑл патне тухасчӗ, унӑн тӗкӗрӗҫӗнче сан сӑнна курасчӗ, шурӑ юр пӗрчи пулса манӑн вӗлкӗшесчӗ, савни куҫ харши ҫине ларса ирӗлесчӗ, пӗри куҫҫулӗ пулса юр ҫине ӳкесчӗ, чӗлтӗрти чечек пулса шӑтса тухаясчӗ, пӗри куҫҫулӗ пулса юр ҫине ӳкесчӗ, чӗлтӗрти чечек пулса шӑтса тухаясчӗ. Сывлӑм ӳкнӗ улӑхра савнине курасчӗ, утӑ ҫунӑ вӑхӑтра юнашар утасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ, пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ, чечек евӗр пикене ӑшшӑн ыталасчӗ. Пуҫӑмри шухӑшсене каласа парасчӗ. Туссем, паян эпир интернет пирки калаҫатпӑр. Эпӗ тӗслӗхрен акӑ ир-ирех вӑранатӑп та тӳрех телефон тытатӑп та чӑн малтан интернета кӗрсе пӑхатӑп. Мӗн ҫӗнни-ха унта? Эп ҫывӑрнӑ вӑхӑтра мӗн пулса иртнӗ-ши тесе Ҫапла, чӑнах та. тӗрӗслетӗп. Питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ вӗт-ха. Пирӗн йӑлтах пӗлес килет пӗр-пӗрин ҫинчен. Яланах мӗн те пулин ҫӗнни пӗлес килет. Мӗн тӗнчере пулса иртнӗ-ха эпӗ ҫывӑрнӑ вӑхӑтра тетӗн пулӗ-ха ҫапла, Алена? Ҫапла, паллах. Ҫавӑнпа та мана питӗ интернет килӗшет. Унта эпир хӑвӑртах ҫыхӑнӑва тухма пултаратпӑр. Хамӑрӑн тус-юлташпа яланах калаҫатпӑр, ҫырӑнатпӑр. Ку вӑл, паллах, питӗ аван-ха. Анчах та интернет ну, сиенлӗ енсем те пур вӗт-ха. Кун пирки те, паллах ӗнтӗ, калаҫмалла. Кун пирки шӑп пулса иккӗнчен иртсе каймалла мар. Интернетра тӗслӗхрен питӗ нумай сиенлӗ сайт. Ҫапла вӑл та пур. Унсӑр пуҫне компьютера ватакан, ҫӗмӗрекен вируссем лекеҫҫӗ ҫак интернетран. Вӑл та пур, Вася. Унсӑр пуҫне ҫав тери нумай информаци. Хӑшӗ тӗрӗс-ши, хӑшӗ тӗрӗс мар-ши, ӑна та пӗлме хӑш-пӗр чухне питӗ йывӑр. Суя информаци те вӑл питӗ нумай интернетра. Ҫавӑнпа та интернетпа усӑ курма пӗлмелле. Интернетпа усӑ курма хатӗр пулмалла. Вот тӗслӗхрен ачапча кӗрсе кайрӗ пулсассӑн интернета, вӑл пӗлмест вӗт-ха, мӗн тӗрӗс, мӗн тӗрӗс мар. Вӑл йӑлтах хӑйӗн психикине хавшатма пултарать сывлӑхне. Ҫапла сывлӑха та питӗ пысӑк сиен кӳрет. Час-часах эпир, паллах, интернетра ноутбук е компьютер урлӑ ларатпӑр. Вӑл та пысӑк сиен кӳрет-ҫке-ха. Ларатпӑр ытлашши нумай. Куҫсем япӑх курма пуҫлама пултараҫҫӗ, ытла нумай ларсассӑн интернет умӗнче. Ҫапла вӑл та пур. Экран умӗнче интернетра. Ҫапах та паха енӗсем те ҫав тери нумай-ҫке-ха. Пӗр-пӗр урӑх хулана кайсассӑн та ҫухалса каймастӑн енчен те сан интернет пур пулсассӑн. Ма ҫухалмастӑп-ха? Манӑн интернет пур. Эп ниҫта та ҫухалмастӑп. Ҫапла. А, паллах ӗнтӗ унта картӑсем пур ҫак. Йӑлтах курма пулать. Ӑҫта ҫитмелле-ха манӑн? Навигатор текен лайӑх паллах ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ интернет, ну, паллах ӗнтӗ, сиенлӗ енӗсем те, лайӑх енӗсем те пурах унӑн. Кирек епле япалан та ҫапла вӗт-ха. Паллах. Ак кӗмӗл укҫан та икӗ енӗн. Пӗр енче пӗр ӳкерчӗк, тепӗр енче пачах та урӑхла. Тата урӑх хулана кайсан кӑна мар, урӑх ҫӗршыва кайсассӑн та енчен те эсӗ ӑнланмастӑн. Урӑх планетӑна вӗҫсе кайсассӑн. Пулма та пултарать. Эсӗ ӑнланмастӑн пулсассӑн, тепӗр ҫынна пулсан мӗн пирки калаҫнине тӳрех Аха. Кӗретӗн те. Куҫаруҫӑ пур Ҫапла, интернетра. ятарлӑ куҫару Тепӗр хут сайчӗсем кала-ха, тепӗр хут кала тесе, вара вӑл куҫарса парать ҫапла. Ҫапла, ҫав тери хӑвӑрт пӗр-пӗрне ӑнланма май пур. Унсӑр пуҫне паллашма май пур. Тепӗр ҫынпа, палламан ҫынпа. Анчах та пӗлетни ҫак интернетри паллашу вӑл яланах ырӑпа вӗҫленмест теҫҫӗ. Ҫапла-и? Эп ыррине те пӗлетӗп-ха. Паллах, ырри те пур ӗнтӗ. Анчах та пӗррехинче пӗр каччӑ ҫав тери илемлӗ пикепе паллашнӑ. Ӑна ҫапла туйӑннӑ тӗрӗссипе каласан. Сӑн ӳкерчӗкӗ те илемлӗ, илемлӗ ҫырать, сӑпайлӑ кулать. Тӗл пулма тӑнӑ та. Палласа илеймен ҫак илемлӗ хӗр пикене. Айккипе утса тарнӑ. Кун пекки те пулать, паллах. Анчах та эп лайӑх, лайӑххине те пӗлетӗп. Шанатӑн. Чӗрере пурӑнать. Пӗлетӗп. А, пӗлетӗн. Пӗлетӗп. Илтнӗ. Вара ҫемье ҫавӑрнӑ-ха? Ҫавӑраҫҫӗ. А, аван, аван, апла пулсан чӑн та аван. Ма тесессӗн пире кулленхи пурнӑҫра чӑнах та хӑш чухне паллашма, пӗр-пӗрин патне пыма ҫав тери йывӑр, вӑтанатпӑр эпир. Интернетпа вара ҫӑмӑллӑнах салам тесе ҫырса яма пултаратпӑр. Ҫапла, интернетра эпир урӑх ятпа та тухма пултаратпӑр, хамӑра урӑх енчен те кӑтартма пултаратпӑр. Ҫынсене ҫавӑнпа та тӗлӗнтерме те пултаратпӑр. Хӑш-пӗр чухне ҫавӑнпа та тӗлӗнетӗн, ку ҫын пурнӑҫра пачах урӑх ҫын-ҫке, интернетра кӗрсе пӑхатӑн та унӑн страници ҫине. Пачах урӑх ҫын. Ҫапла, интереслӗ. Вот ӗнтӗ эпир унта шалти тавра курӑмне курма пултаратпӑр. Вӑл та пур. Мӗн ҫинчен шухӑшлать хаҫат ҫын, мӗн кӑсӑклантарать, мӗн интереслентерет ӑна? Тепри вара пачах та ӑна кӑтартмасть. Ун пек те пулма пултарать чӑнах та. Туссем, интернетри пурнӑҫ мӗн тери интереслӗ. Эсир вара интернетсӑр пурӑнма пултаратӑр-и-ха? Паян эпир кун пирки те пӗлесшӗн. Ҫырӑр Тӑван радио ушкӑнне ВКонтакте сайта туссем, вот каллех интернет урлӑ интернетпа усӑ курса пирӗн пата ҫырса яма пултаратӑр. Интернетпа усӑ курсах тен хӑшӗ-пӗрисем пире халь пӑхаҫҫӗ, итлеҫҫӗ, Вася. Ун пеккисем те пур пулӗ. Ну, мӗнех, апла пулса сире савӑнтаратпӑр черетлӗ юрӑпа. Пӗр юратӑвна парнеле савни мана. Тумламран ҫӑлкуҫ пулсассӑн эпӗ пулӑп ӗмӗр сан. Кирлӗ ҫил шур пӗлӗте, савӑк кулӑ сӑн-пите. Телее ҫапла туйса илме кирлӗ ҫут тӗнчере. Ай, мӗн-ма-ши кам тӗллет, юратсан юрлас килет. Ман пата эс кил часрах савни, чунӑм алӑкӗ патне. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрас килет. Ман валли пикеҫӗм пулӑн эс, чӗрери кӑвар кӗтес. Хӗрхенсем юратӑвна парнеле савни мана. Хӗлхемрен кӑвайт пулсассӑн ӗмӗр-ӗмӗр эпӗ сан. Кирлӗ ҫӑлтӑр уйӑха, симӗс курӑк улӑха. Ӗмӗтре санпа пӗрле вӗҫме кирлӗ эсӗ чӗрере. Мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрлас килет. Ман пата эс кил часрах савни, чунӑм алӑкӗ патне. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрас килет. Ман валли пикеҫӗм пулӑн эс, чӗрери кӑвар кӗтес. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрлас килет. Ман пата эс кил часрах савни, чунӑм алӑкӗ патне. Ай, мӗн-ма-ши кам пӗлет, юратсан юрас килет. Ман валли пикеҫӗм пулӑн эс, чӗрери кӑвар кӗтес. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Пирӗн пата вара ВКонтакте сайтра пӗрремӗш шухӑш та килсе ҫитнӗ. Диана Пушкина ҫырать. Ҫук, интернетсӑр пурӑнаймастӑп те Диана. Мӗншӗн тесен интернетра эпӗ хамӑн юлташсемпе калаҫатӑп. Тата унта нумай информаци тупма пулать. Ман шутпа, интернет питӗ усӑллӑ япала, тесе ҫырать Диана. Вот. Ну, юрать-ха, юрать. Туссем, эпир вара сире. Паянхи уявсемпе паллаштаратпӑр. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ши паянхи кун пӗлер-ха. Апла пулсассӑн, паян ахальтен мар эпир интернет пирки калаҫатпӑр, туссем, ҫакна та палӑртса хӑварас килет. Пӗтӗм тӗнчипех паян электроҫыхӑнупа информаци обществин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун хӑйсен професси уявне программистсем, система администраторӗсем, интернет-провайдерсем, веб-дизайнерсем, интернет-кӑларӑмсен редакторӗсем тата ытти информаци технологи тӗлӗшӗнче вӑй хуракансем уявлаҫҫӗ. Ӑнланмалла. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене саламлатпӑр. Саламлатпӑр! Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнче интернет ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ҫак кун 1991 ҫулта тӗнчери виҫӗ W стандарта йышӑннӑ. WWW. 85 ҫул каялла Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн симфони оркестрӗ йӗркеленнӗ. Вот ку чӑнах та аван. 1820 ҫулта историк-академик Сергей Соловьев ҫуралнӑ. 1927 ҫулта Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ художникӗ Николай Петрович Максимов Елчӗк районӗнчи Ҫирӗкле Шӑхаль ялӗнче ҫуралнӑ. 1949 ҫулта чӑваш артисчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнер ӗҫченӗ Николай Васильевич Корчаков кун ҫути курнӑ. Менелниксем пирки те каласа хӑварас килет. Хӑйсен менелникӗсене паян Иван, Кирилл, Климент, Никифор, Исаак, Никита, Пелагея, Николай, Олег, Мирослава, Мария тата Леонтий ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Саламлатпӑр вӗсене! Паллах, саламлатпӑр! Илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр. Чӑваш Ене килсе курсамӑр. Чӑваш Ене килсе курсамӑр. Хороший слух доступен всем. Профессиональная диагностика, подбор и настройка слуховых аппаратов. Производство Швейцарии и Дании. Гарантия 2 года. Запись на прием по телефону 608 505 или на сайте слухнн.ру. Чебоксарский медицинский колледж в 2017 году будет осуществлять приемное обучение по укрупненным группам специальностей. Сестринское дело, фармация и клиническая медицина, лечебное дело, акушерское дело, лабораторная диагностика. Подробная информация по приему на официальном сайте колледжа, раздел «Абитуриенты». Приемная комиссия работает с 20 июня. 23-24 июня. 10-й юбилейный Чебоксарский экономический форум «Регионы России. Новые точки роста». Международное сотрудничество, пленарное заседание и неформальные встречи. Вручение национальной предпринимательской премии. Участники форума – российские и зарубежные бизнесмены, эксперты и чиновники. Время новых решений на 10-м юбилейном Чебоксарском экономическом форуме. Кухни Дядькова. Итальянский дизайн, безупречное качество, широкий выбор текстур. Кухни Дядькова. Территория вашего семейного счастья. Скидка 20%, мойка в подарок. Салон Кухни Дядькова. Чебоксары, Мегамолл, 4 этаж. Чебоксары-арена представляет 21 мая. Спектакль мирового уровня. Бременские музыканты на льду. Вас удивят объемные декорации, экстремальные полеты и 3D-звуковое оформление. Песни озвучены голосами Дины Билана и Александра Ревы. Подробности по телефону 48 22 48. Билеты от 300 рублей. Ондеровское месторождение формирует уникальный сбалансированный состав минеральной воды «Волжанка». Состоит из 14 природных макро- и микроэлементов, незаменимых для организма человека. «Волжанка». Здоровье, данное природой. Откройте почту. Ну, может, хватит уже? Живи в реальности. Ирхи хӑна. Хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ. Апла пулсассӑн паллаштаратпӑр пирӗн патра хӑнара паян Мария Самделова, Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ. Ҫав тери пултаруллӑ илемлӗ пике. Тата каласа хӑварас килет, ЮТВ телеканал палӑртнӑ тӑрӑх ҫулталӑк моделӗ. Чи илемлӗ пике пирӗн Чӑваш Республикинче. Пысӑк тав, Алена, пысӑк тав, Вася. Ырӑ ир сунатӑп мӗнпур радио сенкер экран тусӗсене. Питӗ хавас сирӗн патра хӑнара пулмашкӑн, питӗ кӑмӑллӑ. Мария, пӗлетне, вот сана курсанах, вот ҫапла чӗрере темле хӗрӳллӗ туйӑм ҫуралать, пӗлетне. Савӑнас килет, санпа пӗрле кулас килет, санпа пӗрле пулас килет. Тӗрӗссипе каласассӑн, эсӗ вара ӑҫта пулнине, кампа пулнине, мӗнлерех вӑхӑта ирттернине интернетра кӑтартма юрататӑн? Питӗ юрататӑп. Эсӗ пӗлетӗн юратнине. Ҫавӑнпах ыйтрӑн ҫак ыйтӑва. Чӑнах та мана питӗ интереслӗ хама та, ман тус-юлташсем, тӑвансем, манӑн унта аппасем те, инкесем те, куккасемпе тетесем те лараҫҫӗ. Вӗсем ӑҫта пулнине, вӗсем мӗн тунине питӗ интереслӗ интернетра сӑнамашкӑн. Аха. Вот Маша ман пекех, ман шутпа, эсӗ те интернетсӑр пурӑнаймастӑн пуль. Ой, ҫук, пурӑнаймастӑп. Анчах та пӗлетӗн-и, ак тӳрех тата тепӗр ыйту ҫуралать. Ытла нумай кӑтартсассӑн хамӑрӑн пурнӑҫа вӑл теприне йӑлӑхтарса ҫитермест-и? Вася пӗлетӗн-и, эпӗ кӑна, тӗрӗссипе каласассӑн, ҫынна йӑлӑхтарма кӑлармастӑп. Хама, хам кампа пулнине, хама питӗ интереслӗ вӗт-ха асӑнмалӑх, астуса юлмашкӑн. Тӗрӗссипе каласассӑн, телефон ҫине сӑнӳкерне пӗр эпир юлташсемпе, тӑвансемпе ӑҫта та кайсассӑн, анчах та вӗсем интернетра ҫухалмаҫҫӗ. Телефонӑн памячӗ тулсассӑн вӑл ҫухалма пултарать, яланлӑхах ӑна нихӑҫан та тупаймастӑн. Интернетран вара кирек хӑш вӑхӑтра та хӑв патне упраса хӑварма пулать. Чӑн та ҫаплаха, анчах та кур-ха, сӑмсаран тӗкме те пултараҫҫӗ вӗт-ха тепӗр чухне. Ак, Мария, эс каланӑччӗ нихӑҫан та ҫак кафене те каймастӑп тесе. Кур, ӑҫта эс? Мӗнех, тӗкекенсем вӗсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче яланах пулаҫҫӗ пуль. Вӗсем ҫине илемлӗн мӗнпур шӑла кӑтартса кулса илмелле те малалла кӑтартмалла ҫак кафене тепӗр хут кайнине. Тӗрӗс, тӗрӗс, чӑн та. Эпӗ санпа килӗшетӗп, пӗлетни. Енчен те ҫын сӑмахӗнчен хӑраса пурӑнсассӑн аякка каяймӑпӑр эпир. Пире чаракансем вара яланах пулӗҫ. Мӗнех, вӗсене курмалла мар, асӑрхамалла мар. Мӗн ыррине анчах кӑтартмалла. Интернетра та, кулленхи ӗҫре те. Маша, сан ВКонтакте сайтра мӗн чухлӗ сӑнӳкерчӗк эс пӗлетӗн-и хӑв? ВКонтакте сайтра манӑн пин ҫурӑ сӑнӳкерчӗк пулӗ. Кун пек утӑмсемпе ман шутпа ВКонтакте сайтра та память пӗтме пултарать пӗр-пӗр. Апла пулин те, пӗлетни, вот Маша, тӗлӗнмелле япала. Сан сӑнӳкерчӗкӗсене паян эпир ирхине иррех курма пуҫларӑмӑр-ха. Питӗ интереслӗ вӗсем, ҫав тери тӗрлӗрен тесе палӑртас килет. Эс питӗ нумай ҫынна паллатӑн. Сана питӗ нумай паллӑ ҫын паллать. Апла пулсассӑн, Мария, эпир те сана хӑнана чӗнмесӗр, паллах ӗнтӗ, чӑтаймарӑмӑр. Сана тахҫанах чӗнетпӗр тӗрӗссипе каласан. Тинех эс вӑхӑт тупрӑн пирӗнпе те калаҫма. Паян тата тепӗр сӑнӳкерчӗк пулӗ-и? Пулӗ. Хаклӑ радио итлекенсемпе телеэкран тусӗсене калас килет, кӗрсе килӗшет паллӑ пусма пултарать. Манӑн та тинех ирхи салам ертӳҫисемпе Вася Васинпа тата Алена Арсентьевӑпа нумай-нумай сӑнӳкерчӗк пулӗ-ха тесе шанас килет. Ҫак мана килӗшет паллӑсене эсӗ пӑхатӑн-и? Тӗрӗссипе каласассӑн пӑхмастӑп. Манӑн юлташсем пур. Мана лайк пусрӑн-и теҫҫӗ. Вара кӗрсе пусатӑп, эпӗ вара пӑхмастӑп та. О, санӑн 500 лайк теҫҫӗ вара. Эпӗ калатӑп, мӗн тума кирлӗ-ха вӑл? Мӗн тума кирлӗ тетӗп. Хӑшӗсем вара чирлеҫҫӗ ҫак килӗшет паллӑпа. Чӑн та ҫапла. Чӑн та ҫапла, вот ҫакӑн пирки ыйтасшӑнччӗ. Халь ӗнтӗ ман ыйту та ҫухалчӗ, ҫук санӑн пек чир. Эс чирлеместӗн, эс йӑлтах сывлӑхлӑ. Анчах та интернет чирӗпе чирлетӗп тесессӗн йӑнӑш мар пулӗ. Халь ӗнтӗ ӗҫ нумаййине кура эсир хӑвӑр та питӗ аван ӑнланатӑр пулӗ, интернетра питӗ нумай ӗҫ тума пулать. Тата, Вася, Алена, апат ҫиме те, тӑхӑнма та пулать. Эпӗ паян сирӗн пата интернетран илнӗ блузкӑпа кӗпепе килсе лартӑм. Ай, кала Италиренех те, Италиренех ҫитнӗ. Ӑҫтан пӗлетӗн вара эсӗ? Итали манере курӑнать кунта, пӗлетне. Мӗнех чӑнах та, урӑх кӗпе те суйланчӗ ҫук. Интернетран туяннипе каям-ха терӗ. Вот Вася палӑртса хӑварчӗ сан чӑнах та питӗ нумай тус сайтра, ВКонтакте сайтра ӗнтӗ шӑпах питӗ нумай паллӑ ҫын. Эсӗ вара хӑв паллашма юрататӑн, кӑмӑллатӑн интернетра? Пурнӑҫра? Пурнӑҫра эпӗ паллашма питӗ юрататӑп, интернетра вара паллашмастӑп. Ырӑ йӗр чиперкке санпа паллашма юрать-и теҫҫӗ. Эпӗ хӑш чухне вулатӑп та хуравламастӑп, хӑш чухне вулатӑп та ырӑ йӗр сунатӑп сире те юрамасть тетӗп. Аха, тулли хурав паратӑр-ха, маттур-ха эс. Мӗншӗн юрамасть? Мӗншӗн тесессӗн пӗлместӗп, манӑн хамӑн темле пурнӑҫ принципӗ пулӗ, мана никам та каламан. Ан паллаш, интернетра паллашсассӑн питӗ япӑх тесе. Ҫук-ҫук, никам та каламан, анчах та пурнӑҫ принципне пӑхӑнса пурӑнатӑп. Ах, мӗн чухлӗ каччӑн чӗри ӗнтӗ. Ну, мӗнех. Халӗ каччӑсем ҫырма чарӑнмаҫҫӗ пулӗ пурпӗрех, вот шанчӑкне ҫухатмаҫҫӗ. Санпа паллашас тесессӗн вара ӑҫта кӗтсе тӑмалла? Сана, Вася, вӗсен. никам та ҫырмаҫҫӗ. Никам та. Унччен ҫыркалатчӗҫ, халӗ вара ҫук. Ӑнланса ҫитрӗҫ, ӑнланса ҫитрӗҫ чӑн та. Пулма пултарать. Ну, ирхи салам кӑларӑм хыҫҫӑн ҫырса яраҫҫех ман. Сан, санпа паллашма вара вӗсен ытларах концертсене, театрсене ҫӳремелле йӑпӑнланнӑ тӑрӑх. Ма тесессӗн вот э, нумай сӑнӳкерчӗк сан паян кунта пултӑм, паян ҫак э, спектакле куртӑм тесе вот эс палӑртса хӑваратӑн. Маттур-ха, вот йӑлтах палӑртатӑн. Э, ку вӑл. питӗ кирлӗ япала тӗрӗссипе каласассӑн паянхи пурнӑҫа вот хамӑр ҫутатса пырсассӑн эпир куншӑн пире никам та укҫине те тӳлемест-ха. Ну, тав сӑмахне тен кам та пулин калать, пӗлместӗп. Анчах та вот эс кунта пултӑм, кунта пултӑм, эп ҫапла, эп паян пиллӗк ҫухрӑм чупрӑм тесе палӑртса пырсассӑн санран тӗслӗх илекенсем те пурах. Вася Полядине Сана ҫапла тав сӑмахӗ ҫыракансем пулнӑ-и? Чӑнах та пурах интернет вӑл рекламӑн тӗп хатӗрӗ тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Сӑмах май эпӗ палӑртатӑп, театрта ҫак спектакле куртӑм тесе. Ман патне вара ҫыраҫҫӗ. Спектаклӗ мӗнле, кайса килни усси пур-и тесе. Эпӗ вара йыхравлатӑп. Сӑмах майӗпе ҫӳҫ касма каятӑп. Маша, эсӗ мӗнле парикмахерскине кӗнӗ? Сана унта килӗшрӗ-и теҫҫӗ. Эпӗ вара тӗрӗссипе чӑннине калатӑп, тӗрӗссине калатӑп. Ҫавӑнпа та реклама хатӗрӗ пулӗ. Туссене, юлташсене, тӑвансене пулӑшатӑп тесе те шутлатӑп. Вот курӑр-ха, нумай та кирлӗ мар. Ну, мӗнех, эпир вара илемлӗ юрӑ итлеттерсе савӑнтаратпӑр. Сирӗн патӗнче ташлама пулмасть-и? Пулать, анчах та юрӑ вӑхӑтӗнче кӑна пирӗн куракансем курмаҫҫӗ. Апла пулсассӑн ташлатпӑр, итлетпӗр. Чӗлӗм мӑкӑрлатпӑр юлташпа, Утатпӑр каҫхи урампа. Хавас та ҫамрӑк йӗкӗтсем, Пире куҫ хӗсеҫҫӗ хӗрсем. Анчах вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн. Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Чӗнет малалла каҫхи хула, Таҫта та ҫитсе курмалла. Утатпӑр туспа иккенех, Хӗрсем куҫ хӗсмеҫҫӗ текех. Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши? Ирхи хӑна. Аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян Мария Самделова. Анчах та чӑн малтан ВКонтакте сайта килсе ҫитнӗ тепӗр шухӑшпа паллаштарса хӑварас килет. Ӑна Елена Брусникина ҫырса янӑ. Ырӑ ир пурне те. Эпӗ Диана Пушкинӑпа пӗр шухӑшлӑ. Интернетсӑр пурӑнма май ҫук. Кунта юлташсем тупма пулать, аякри тӑвансемпе ҫыхӑнма май пулать тата нумай кирлӗ информаци тупма пулать. Ҫав вӑхӑтра интернет зависимостьпа чирлесрен унта унран канмаллах тесе шутлатӑп. Паллах, паллах, канмалла. Вот, Маша, пирӗн вара санпа та ҫав тери нумай ыйту интернетсӑр пуҫне эпир пӗлетпӗр-ха эсӗ тата радиора ӗҫлетӗн. Эс ҫав тери пултаруллӑ ертӳҫӗ, ирсерен ирхи кӑмӑл кӑларӑма ертсе пыратӑн. Вот, еплерех унта лару-тӑру? Интернетпа итлеме пулать-и сана? Паллах та, интернетпа итлеме пулать НТРК пӑнчӑ 21 сайтра. Ҫавӑнпа та эпир телекуравҫӑсем те, тӑван радиона итлекенсем те пирӗн пата та хӑш чухне хӑнана кӗрсе итлесе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та интернетпа туслӑ пулни вӑл ҫакӑн пек ВКонтакте сайт тума ҫеҫ мар, пурнӑҫра питӗ-питӗ пулӑшать, питӗ кирлӗ информаци унтан илме пулать. Анчах та акӑ кур-ха, вот эпӗ тӗслӗхрен ҫула ҫитмен ача. Эпӗ кӗрсе карӑм интернета, анчах та ку сайт пӗлетне вӑл мана ыррине вӗрентмест. Мӗн тумалла? Ҫавӑн пек сайтсене пӑхмалла мар. А, кӗмӗле пулчӗ те. Апла пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, аслисен пӑхса тӑмалла. Вот Ҫапла, ача сывлӑхӗпе интерес. Ашшӗ-амӑшӗн питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫула ҫитмен ачасем ҫине тата та ытларах витӗм кирлӗ ҫакӑн пек пӑхса тӑни. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех чипер пулмалла. Интернетӑн усси паянхи пурнӑҫра питӗ-питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Вот Маша эсӗ НТРК 21 пӑнчӑ.ру сайт пирки асӑнса хӑвартӑн-ха, анчах та унсӑр пуҫне Инстаграмра та кашни ирех эсӗ тӳрӗ эфирта ларатӑн. Ага! Эпир сана тӳрӗ эфирта куратпӑр, тӗрӗссипе каласан. Чӑнах та, Инстаграм камӑн пур, вӗсем те пире ирхи кӑмӑл кӑларӑм еплерех иртнине пӑхма пултараҫҫӗ. Апла пулсассӑн эпир тӳрӗ эфирта радио хумӗсем витӗр ҫеҫ мар, Инстаграм уҫлӑхӗ витӗр те ларатпӑр. Ҫапла вара сана унта куракансем мӗн чухлӗ йышӑн? Куракансем, тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ унта ирхи кӑмӑл кӑларӑмӑн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗнче ларатӑп. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш пайӗнче пӗрер сехет пӗрре кӗретӗп те кайран тухатӑп. Ҫавӑнта 180, икҫӗре яхӑн пӑхакан. Вӑйлӑ, кур-ха. Ҫапла. Вот сана мӗнле тупма пулать вара Инстаграмра? Каламалла. Пӗр калама пуҫланӑскер калас пулать ӗнтӗ, паллах. Братко Мария тесе ҫырӑннӑ. Братко. Ага, Мария Братко. Ҫук, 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 Братко Мария. Кунта та уйрӑмлӑх пур апла пулсассӑн. Кунта та уйрӑмлӑх пур. Унта ҫакӑн пек акӑлчан саспаллийӗсемпе ҫырмалла, чӑн малтанах Братко темелле. Аха, унтан Мария. Вара Ҫапла. сана курма пулать ирхи кӑмӑла еплерех ертсе пынине, мӗн калаҫнине, мӗнле тема пир сӳтсе явнине йӑлтах пӗлме пулать. Унта эс кампа-ха ҫак ирхи кӑмӑлта? Ирхи кӑмӑл кӑларӑмра эпир Владислав Московцевпа ертсе пыратпӑр. Каласа хӑварас-ха тархасшӑн, тархасшӑн та виҫӗм кун ҫемье кунӗ пулчӗ те Владпа мана кунта ҫураҫтара пуҫларӗҫ. Пил параҫҫӗ ради лекенсем. Владислав Московцевпа эпир питӗ-питӗ шанчӑклӑ туссем ҫеҫ ҫакна каласа хӑварам. Интернетра та Владиславпа сӑнӳкерчӗксем нумай та каччипе хӗрӗ тесе шутлаҫҫӗ пулӗ. Анчах та ҫирӗплетсех калайратӑн, хальлӗхе кун пек мар-ха тет. Хальлӗхе мар. Ӗмӗр тӑршшӗпех эпир ҫакӑн пек туссем пуласса шанатпӑр. Аван. Хӑш-пӗр чухне пирӗн пата хӑнасем килеҫҫӗ те паян ҫывӑрса тӑранмарӑмӑр теҫҫӗ. Вот сан пирки пачах ун пек калама пулмасть, мӗншӗн тесен эсӗ хӑв ирсерен яланах Вӑрататӑн, куҫсем ҫунаҫҫӗ санӑн. Вот еплерех ҫапла ирхине ирех вӑранса ҫитме пултаратӑн? Инстаграм уҫлӑхӗ чӗнет, радио лекенсем чӗнеҫҫӗ, хӑвӑртрах килес килет. Тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ ӗнтӗ икӗ ҫул каяллах ҫапла пӗтӗмлетӳ турӑм. Мӗнле иртерех тӑратӑн, ҫапла ӗҫсене нумайрах туса ӗлкӗретӗн. Мӗншӗн ҫывӑрса выртмалла-ха? Каҫпа та киле ҫитсессӗн хӑвӑртрах ӗҫсене тума тӑрӑшатӑп. Ҫывӑрса ӗлкӗретӗп-ха, ҫурҫӗр иртсессӗн те тетӗп. Ку та тӗрӗс, эп вара урӑхларах пӗтӗмлетӳ тӑватӑп. Мӗнле иртерех тӑратӑн, ҫавӑн чухлӗ иртерех ҫывӑрма выртатӑн. Эпӗ килӗшместӗп. Камӑн мӗнле пулӗ, Вася? Юрать, санпа тавлашнӑ ҫук. Ма тесессӗн илемлӗ хӗрсемпе тавлашма ҫав тери йывӑр вӗт-ха. Эп ҫавӑнпа Аленӑпа та санпа та нихӑҫан та тавлашмастӑп. Вася, пысӑк тав, эсӗ иментеретӗн. Унсӑр пуҫне, вот эс чӑнах та хӑвӑн пурнӑҫра час-часах ВКонтакте сайтра эпир сана куратпӑр, Инстаграмра. Пулать-ха ҫавӑн пек самант сан пурнӑҫра эсӗ ӑна кӑлармастӑн интернета. Пулать. Мӗнлерех самант-ха? Тӳрех темле интереслӗ пулса карӗ пире. Вӑрттӑнлӑх, Вася. Вот каллех Каламалла мар пуль. Вӑрттӑнлӑх ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл вӑрттӑнлӑх кӑтартмалла мар тесе. Ну мӗнех, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Мария Самделова. Эсир ирхи салам кӑларӑм куратӑр, итлетӗр, ҫӗрте виҫҫе хумсемпе итлеме пулать пире. Ҫапла. Эпир вара паян интернет пирки калаҫатпӑр. Эсир интернетсӑр пурӑнма пултаратӑр-и-ха, туссем, е ҫук? Акӑ паянхи пирӗн тӗп ыйту. Ну мӗнех, савӑнтарар пулӗ малалла тата тепӗр. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫинче, мӗнле анне чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫульсем пит ҫинче, ҫапла кӗтет кашни килте кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса ытла тӑсса ан юрлар-ха пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса чуна уҫса ман кӑмӑла илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, кил енне амӑш патне тӗпренчӗксем. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Паллашар-ха апла пулсассӑн интернетпа ҫыхӑннӑ кӑсӑклӑ пулӑмсемпе. Ҫамрӑксем интернет авӑрне путни ӳссех пырать. Ҫавӑнпа та Китайра ҫак инкекрен хӑтӑлма пулӑшакан ятарлӑ лагерьсем уҫнӑ. 250 лагерь ытла ӗҫлет унта. Кунта ытларах 13 ҫултан пуҫласа 18 ҫула ҫитнисем лекеҫҫӗ. Психологсем тӗрлӗ сеанссем ирттереҫҫӗ, ачан сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Йӗркене пӑсрӑн пулсан вара пӗтӗм ушкӑна явап тыттараҫҫӗ. Вот. А вот Мария Иберильевич, эс Китая каятӑн тесе. Ҫак кунсенче. Ҫапла, ҫак кунсенчех мар ӗнтӗ тепӗр икӗ эрнерен Китай ҫӗршывне ҫитсе килесшӗн. Ҫак лагерех ямас-ши те? Икҫӗр лагерӗн да. Эс интернетра питӗ интернета ҫав тери юрататӑп терӗн, хӑрамастӑн-и? Енчен те ҫавӑнта яраҫҫӗ пулсассӑн эпӗ пӑрахса тарса Тӗрӗссипе каласан вара унта экскурси мӗн-ха вӑл? Тӗрӗссипе калас... пӗр-пӗр семинар? Тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ Китай ҫӗршывне Чӑваш Енрен каятӑп, Чӑваш Ен делегацийӗпе эпир тӑваттӑн каятпӑр. Унта ҫамрӑксен форумӗ пур. Ҫак ҫамрӑксен форумне хастар ҫамрӑксене яма шут тытнӑ вӗрентӳ министерствинчен. Ҫавӑнпа та пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫакӑн пек май тупса панӑшӑн. Мана питӗ интереслӗ ытти ҫӗршывсен культури, вӗсен хӑйсен йӑли-йӗркисем, пурнӑҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗршыва ҫитсе килсессӗн сире валли парне туянса килетӗп, сӑмах паратӑп. Тен, радио итлекенсемпе сенкер экран тусӗсене те паллаштарма май пулӗ-ха. Халиччен эсӗ чикӗ леш ҫинче пулса курман? Чикӗ леш ҫинче пулса курман, самолет ҫинче те вӗҫсе курман. Питӗ-питӗ хӑратӑп. Хӑрамалли ҫук тӗрӗссипе каласассӑн. Калать вӗт-ха, пирӗн патра хӑнара паян ҫав тери пултаруллӑ ҫепӗҫ пике Мария Самделова тӗссем. Курӑр-ха, Китая та кайса килме тӳр килет ӑна. Ма тесессӗн вӑл шӑпах чи-чи пултаруллӑ ҫамрӑксенчен пӗри, Чӑваш Республикин чи илемлӗ те маттур ҫамрӑкӗсем. Ҫитес вӑхӑтра пулсассӑн эпир ВКонтакте сайтра тата Инстаграмра ҫӗнӗ сӑн ӳкерчӗксем куратпӑр. Мария Самделован Китайри кулленхи пурнӑҫне курма пултаратпӑр. Вот пӗлетни, Мария, сан пата эсӗ те пирӗн пата ҫырусем ҫыратӑнах пулӗ. Пӗр минутра вара интернетра 204 миллиона яхӑн СМС ҫыру ҫырӑнать. Эпӗ вара хам ҫырнӑ чухне хам ҫеҫ ҫыратӑп тесе шутлатӑп. Санпа пӗрле тата тепӗр 204 миллион ҫыру ҫыраҫҫӗ. Интернетра час-часах тӗрлӗ кулӑшкапа, смайликпа усӑ кураҫҫӗ. Пӗрремӗш смайлика вара 1979 ҫулта Скотт Фальман информатик шутласа кӑларнӑ. Енчен те Facebook уйрӑм патшалӑх пулнӑччӗ пулсассӑн, халӑх йышӗпе вӑл виҫҫӗмӗш вырӑнта пулӗччӗ. Тӗлӗнмелле ҫапла-ха. Тата ытти тӗлӗнмелле пулӑмсемпе те паллаштарӑпӑр. Анчах та халӗ, паллах ӗнтӗ, пирӗн, Маша, вот сан шухӑш-кӑмӑлна пӗлес килет. Мӗнле пулмалла-ха унӑн паянхи ҫыннӑн? Интернетпа туслӑ пулмалла е пачах та пӗлмелле мар. Паллах ӗнтӗ сана кура эс туслӑ пулмалла тетӗн пулӗ. Ҫапла, Вася, эпӗ пӗрре те шутлама та пултараймастӑп, шутлас та килмест. Ӗлӗк интернет пулман чухне мӗнле пурӑннӑ-ши тесе чӑнах та тӗлӗнмелле. Эпир тӗлӗнсе каймалла нумай ӗҫ тӑватпӑр интернет уҫлӑхӗнче паянхи кун. Вот пӳлсех калап, каҫару ыйтӑп. Ӗлӗк Вара интернет пулман, ҫутӑ пулман, ачисем ытларах ҫуралнӑ, пӗлетне. Вася. Халӗ вара интернет... Ӗҫсӗр ларман нихӑҫан та тесе палӑртса хӑварасшӑн тепӗр. Интернет уҫлӑхӗнче ларни ӗҫсӗр ларнӑ тесе шутламастӑп. Халӗ вара интернетра паллашаҫҫӗ те тата та нумайрах ача ҫуратаҫҫӗ. Вӑл чӑн та ҫапла пуль-ха. Тата интернет урлӑ килте ларсах укҫа-тенкӗне те ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ вӗт-ха. Вот Ҫапла тӗрлӗрен ҫын пур чӑнах та. Вася, укҫа ӗҫлесе илме вӗренеймерӗм интернетра. Хальлӗхе ҫук. Хальлӗхе ҫук. Ну, нимех те мар, пурӑна киле вӗренӗн. Паллах, ӑнӑҫу сунатпӑр сана. Ҫапла, пирӗн патра хӑнара паян Мария Самделова пулчӗ, Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ, ӗҫченӗ. Маша, мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑнччӗ-ха эсӗ пирӗн радиоитлекенсемпе? Телекуравҫӑсене. Радиоитлекенсемпе сенкер экран тусӗсене эпӗ яланах интернетпа туслӑ пулма сунатӑп паянхи кун. Сире итлеме, сире пӑхма ыйтатӑп. Ҫавӑн пекех яланах хӑвӑр ума тӗллевсем лартӑр. Ӗмӗтленӗр, ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Хӑвӑр тӗллевсем патне кунран кун кӑштах та пулсассӑн ҫывхарса пырса ҫак тӗллевсене кун ҫути кӑтартӑр. Юратӑр, хӑвӑр ырӑлӑха ҫывӑх ҫыннӑрсем ҫине пайлама ан ӳркенӗр. Тавах сана, Маша, туссем. Мӗнех, эпир вара Васьӑпа тӑван радио хумисем ҫине куҫатпӑр, сире те унтах чӗнетпӗр, йыхравлатпӑр. Пӗрле малалла интернет пирки калаҫатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр, туссем. Ҫапла. Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп. Шурӑ-шур кӳл умӗнче илемлӗх ытамӗнче. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Ыркун чух сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Каҫ пулсан вӑя тухатӑп, пӗрле пуласса шанатӑп. Эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савнишӗн е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр.